Toi Mistar Abdul Hamid Sóri asé, añárar Mistar Abu Alam sábe receive goríbo, hadiya gán. Yar baade añárar zibá Mistar Abdullah sáb asé, ita zibá diya, onorár muúntu lagiyóre, añárar ttu befare añárar bái ibá. Hás gorí asé, mojlisor mazé zedún bái házir óiyo, onorá beggúnore dua arz gorá zar. Añárar e bái dini bolla asé, onorá hólos niyote dua goríba, masatto masum mazé. Toi endilla mazé to añárar bái ibá ere nizor koumor elomor dorod rakíyore aijja añárar hámlar mazé házir óiye de Allah buli fura akademi timor torfóttu Mistar Abdullah de Mistar Abdul Hamid sábore beca beci cúkuriya gorá zar, dilor gehéraittu monore congratulation, mubarakbad, mubruk, mubruk, mubruk.